êlâo hĭn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul anak čư̆ čhiăng Dêga drei ară anei, drei srăng hmư̆ klei mrâo mrang jăk hlăm êwa angĭn lăn mrâo, adiê mrâo anei. Leh hĭn klei mtô anei, akâo klei mtô anei jing anak čư̆ čhiăng drei, Dêga drei, amâo mâo dôk hŏng klei mmăt snăk drei amâo ƀuh klei yang anei yang dih ôh. Snăn si hĭn mnêč phung jhat, phung ƀai, mplư anak čư̆ čhiăng anak Dêga drei. Ñu amâo mâo mdei hră pia, mnêč mơ̆ng yang jhat. Ñu ƀuh leh msĕ si anak čư̆ čhiăng anak Dêga drei amâo mâo hriăm hră, mnuih hriăm hră ñu ƀiă mơh, leh anăn mnuih dôk amâo mâo mpŭ Aê Diê ñu kăn mâo leh mơh. Snăn anak čư̆ čhiăng Dêga drei, msĕ si yang jhat ñu thâo leh kơ drei, msĕ si ñu pia anôk drei êdu awăt anăn, ti anôk êdu awăt. Klei arăng mplư drei hŏng hăt. Arăng mplư drei hŏng kpiê, hŏng êlăk, arăng mplư drei đa hŏng hra, hŏng hra ƀơ̆ng, đa hŏng nhậu nhẹt, đa lu mta klei ngă yang hŏng čeh, hŏng jing, leh djăp mta mnêč, bruă mnêč yang jhat, anăn yơh. Msĕ si tơl čhĭ lăn ala drei, phưi lui lăn ala drei, leh jao jih kơ arăng. Snăn drei lĕ, snăn drei amâo mâo sa mta klei mngač ôh. Snăn hĭn dŭm anei jăk Aê Diê. Drei đăo leh kơ Aê Diê, drei dơ̆ng mĭn, drei dôk mâo klei răng kơ klei anei. Tơdah drei amâo mâo mta klei răng, anăn drei msĕ si drei yơh, kơ Khua Yang Yêsu ñu brei ih răng nanao. Răng nanao găp drei găp mông. Yơh, tơdah phung đăo drei răng klei pioh mông, drei răng kơ hriăm klei bi blŭ. Anăn, msĕ si hlăm hdruôm hră ñu pia Yôhan kdrêč 8, drei ƀuh klă leh klei ñu blŭ. Êlan 44, ama diih yang jhat ñu pia. Ñu phŭn dô dih ñu mnuih, ñu ama klei luar, ama klei mnêč. Msĕ snăn. Msĕ kâo ví dụ snei, kâo bi hmô snei. Mja hŏng mnŭ. Si jing. Mja hŏng mnŭ, mja ñu khăp tăp kđĕt mnŭ, ƀiădah mnŭ ñu mâo klei răng mơh kơ mja. Snăn. Anăn hĭn drei hŏng phung klin, hŏng phung djuê lar anei. Đa ñu mâo phung jăk, đa ñu mâo phung jhat, ñu dôk mplư nanao drei. Amâo mâo mdei ôh. Amâo mdei ôh, ñu mplư drei, ñu čiăng ngă, ñu čiăng mă, ñu čiăng drei jing hlŭn kơ ñu. Snăn ơ jih jang phung đăo drei. Phung đăo Aê Diê, brei drei pioh mông, drei pioh wah lač, brei drei dôk sĭt suôr Aê Diê, drei đăm khăp drei kơ lăn ala. Kơ dôk lăn ala anăn, kơ dôk dô ñu anăn. Snăn ênuk phŭn dô drei thâo msĕ drei hanya drei amâo mâo dôk Yuăn, drei amâo mâo Yuăn, drei amâo mâo hra ƀơ̆ng anăn leh. Snăn si ti ngă ih drei mă hra arăng. Drei mă hra arăng, drei ai drei. Drei ăt blei mơh. Snăn. Anăn arăng mplư drei phŭn, arăng mplư drei hŏng hăt. Arăng ngă drei ayŏng adei. Hră drei ayŏng adei leh drei blei hĕ lăn arăng. Anăn tuč arăng mă lăn arăng pha drei. Anăn tuč leh jih klei anei mtam. Drei amâo mâo lăn nao, tăp năng drei brei ai, tăp năng drei čhĭ. Čhĭ ênoh amâo mâo yuôm, čhĭ ênoh lui pưh čhĭ arăng. Brư̆ brư̆ anăn tuč. Drei ăt djiê mơh, drei mơh. Anak drei anei, čô drei anei. Arăng Yuăn pia tương lai kơ drei anei, drei amâo mâo. Čhĭ mâo plia, čhĭ mâo plia, brei mâo plia, blei, plia, plia. Arăng hĭn, arăng sung nanao drei, arăng amâo mâo mdei, arăng sung drei, arăng čiăng ngă sat drei. Anăn jing mnêč mơ̆ng yang jhat. Drei amâo mâo sa mta klei bi mŭt kơ mnuih ôh, ƀiădah drei khăp kơ mnuih, ƀiădah drei mpŭ Aê Diê. Kbiă drei mơ̆ng ngă yang, kbiă drei mâo mâo pă kê, kbiă drei djŭp phat, kbiă drei năm pê dia. Mơ̆ng anei drei srăng, arăng thâo bi mblư drei. Yang jhat ñu ƀuh leh, mnêč klei anăn. Mnêč kơ drei bi êdu leh awăt anăn. Anôk drei êdu awăt hlăm Aê Diê drei. Msĕ klei bi čăm lah. Klei bi čăm tăm. Tơdah ih hriăm kơ dih kah, ih dưi bi čăm arăng. Ih dưi bi lông arăng. Tơdah ih mâo klei hriăm ƀiă ƀiă, ih dưi mơh, ih bi čăm arăng mâo dưi ôh. Arăng thâo drei, arăng knhâo drei, anăn mơh, arăng hĭn. Jih jang drei, drei mâo klei hriăm klei blŭ. Drei hriăm klei blŭ, hriăm klei blŭ jing klei mngač, jing ktrâo kơ drei. Êlan klei hdĭp. Klei blŭ, sa jing mĭn mâo klei bhiăn. Ñu mâo klei bhiăn. Snăn hră drei kăn hriăm mơh, anak drei, čô drei, drei kăn tŭ sur mơh. Klei sa pia, drei tuh jal, tuh jam kăn. Msĕ si phung djiê, aduôn aê drei djiê nao tuh nao ngă nao put, ngă nao klâo, knă nao čuă, kŏn, brei kpiê, brei êsei, tuh êmô kâo, sa Yuăn pia đầu tư anăn yơh. Ñu ƀiădah anak čô drei mâo čam sur nao hriăm hră mơar. Snăn. Leh anăn kăn brei ñu kơ đa anăn đăo Aê Diê anăn ăl čôñ mâo mơh, đăo Aê Diê. Kơ čih kơ pia kơ ñu djiê leh djiê. Ñu luč leh luč. Drei mâo leh mĭn tŭ, drei mĭn kơ klei phung hdĭp. Čiăng ñu đăm mâo klei knap mñai. Anăn kơ dưi. Tui si klei Aê Diê blŭ hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 36, êlan 41. Drei bi dôk răng nanao wah lač. Huĭ, mngăt drei čiăng snăk ƀiădah kđeh drei ñu mâo klei dŭ leh wăt. Klei dŭ wăt drei mâo klei ktang. Drei đăm mĭn drei lač tơdah, ô, kâo tương lai, ô, klei anăn yơh. Tơdah drei mâo mnơ̆ng, drei mâo klei mpŭ Aê Diê. Drei mâo klei myơr kơ Aê Diê. Anăn kơ Aê Diê ñu hơêč hmưi kơ drei. Jing klei myơr, drei thâo đru phung knap mñai, thâo đoh ktŭng, anôk hdơ̆ng drei, drei wĭt kơ Aê Diê. Drei đăo kơ Aê Diê, leh mguôp, drei mâo klei pioh mmông, leh wah lač, mâo klei săn asei mlei, mâo klei pioh mmông wah lač. Msĕ si Khua Yang Yêsu Krist, ñu săn asei mlei, mâo klei pioh mmông wah lač. Ñu mâo klei dưi, ti war ngă, Gêtsêmanê. Tơl ñu wăt kơ lĕ, êrah ñu. Ƀing kna dôk pĭt, nah. Arăng tuč leh, phung roh truh leh. Khua Yang Yêsu ñu lač, ơ, si ngă ih amâo dưi hŏ krŏng anei, anei phung roh truh leh. Ơ, anei čiăng. Leh yua klei ktang si ngă, leh arăng kăn lŏ ngă mơh ñu, lŏ ngă Khua Yang Yêsu mơh. Anei snăn. Anăn hlăm hdruôm hră Yôsuê kdrêč 1 êlan 8. Anăn, hdruôm hră klei Aê Diê blŭ anei, amâo dưi kbưi ôh mơ̆ng kƀông kƀoi, mơ̆ng ƀăng êgei, brei ih dlăng nanao ñu hruê mlam ih srăng dưi. Anăn jih jang phung đăo drei. Leh phung huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Drei dlăng nanao klei blŭ, leh hriăm nanao klei blŭ, drei hĭn ñu mâo lu anôk klei hriăm. Hlăm video, hlăm TV, hlăm đa, hlăm YouTube, snăn. Drei dlăng nanao si ngă, djŏ, drei mă tŭ, leh soh, drei lui, leh drei mâo klei bi mguôp, hdơ̆ng jih jang hdơ̆ng phung đăo drei. Drei đăm mâo klei bi kah mbha ôh. Snăn hĭn kâo ƀuh lu mta phung drei bi kah mbha. Anăn tĭng bruă anăn bruă yang jhat leh, klei bi kah mbha. Đa leh kơ êpul anei, đa leh kơ êpul sang Aê Diê anei, đa sang Aê Diê dih. Sang klei kơ jih jang phung drei phung đăo. Sang Aê Diê ñu amâo dưi bi mtlaih drei. Khua pô mtô ñu kăn dưi bi mtlaih drei lei. Snăn. Pô anei pô dih ñu amâo dưi bi mtlaih drei. Tui si klei ñu blŭ hlăm hdruôm hră Klei Mmuñ Hđăp kdrêč 146, 64. Ih dôk pap anăn. Đăm knang kơ phung mtao kiă kriê ôh. Ñu amâo dưi đru drei ôh. Tơdah arăng mă êwa ñu, ñu luč. Ñu luč. Drei amâo dưi knang kơ mtao kiă kriê lăn ala. Drei amâo dưi tui hluê. Wăt pô anei pô dih tơ mơh, drei amâo tui hluê ñu. Ară anei phung lei phung ră phung klin. Ñu pia kơ anei. Si ñu pia. Phung kăp măk Lênin yơh. Ñu pia mâo klei bi jŏn jing phung la. Anăn jing đăo kơ mnuih, phung mnuih. Phung khua mnuih sir. Anăn hĭn jih jang drei dơ̆ng mơ̆ng phŭn dô dih, băm drei hĭn drei phung đăo drei hriăm. Ƀuh mă arăng lač, arăng lač đăo mơ̆ng Môis. Mâo hlei pô đăo mơ̆ng Môis. Ñu soh leh. Anăn. Môis yơh pô tăp ba lăn kơ phung Israel. Anăn Yôsuê yơh pô bi blah hŏng phung jhŏng ktang. Nah, arăng đăo mă đăo. Đawit anei, mtao Salômôn anei. Phung lŏ lŏ arăng, anăn, arăng čih, arăng čih, arăng pioh, lui, arăng čiăng kơ mâo klei hriăm. Klei phung êdu, phung ăt, leh phung ktang. Msĕ si khua pô hưn êlâo Y-Samuel, nah, arăng hriăm kơ ñu. Msĕ si leh drei hriăm kơ anôk thâo huĭ mpŭ Aê Diê. Msĕ si H'Mari, nah, si čô mniê mpŭ Aê Diê. Drei bi mpŭ hdơ̆ng drei, drei bi khăp hdơ̆ng drei, drei bi pap hdơ̆ng drei. Arăng amâo brei đăo kơ pô anei leh amâo đăo kơ pô dih ôh. Amâo mâo kkuh pô anei, amâo mâo kkuh drei drei. Knŏng drei đăo kơ Aê Diê. Hlăm pluh mta klei bhiăn ñu mâo leh. Ih amâo yang mkăn ti anăp kâo. Anei, amâo yang mkăn. Knŏng Aê Diê Ama, Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Mngăt Jăk. Tlâo čô yang anăn jing sa. Anăn hĭn jih jang phung drei, phung đăo drei. Đa leh kơ êpul anei, đa leh sang Aê Diê anei, đa leh sang Aê Diê dih. Leh bi kah mbha, leh kăn mâo klei bi đru dih. Leh bi lư yơh, snăn. Anăn dih jing drei soh leh drei mâo klei mĭn. Wăt ñu tơ sang Aê Diê anei, wăt sang Aê Diê dih, drei jing phung đăo, drei mâo klei bi mguôp. Drei đăm mă klei bi roh ôh, drei đăm bi blŭ ôh. Kơ klei tơdah drei blŭ snăn, drei pia snăn, drei srăng soh hŏng bruă Aê Diê. Aê Diê lač hlăm hdruôm hră Yêrêmi kdrêč 17, anei drei răng ƀuôn. Si ñu blŭ tăm. Êlan 5 anăn. Hlei pô knang kơ klei ktang ñu, knang kơ mnuih, Aê Diê srăng tăm pah hĕ pô anăn. Ƀiădah Aê Diê ñu pah leh mơ̆ng Yêhôwa. Aê Diê srăng tăm pah hĕ hlei pô knang kơ mnuih. Knang kơ klei mĭn ñu pô, knang kơ klei ktang ñu. Klei anăn kbiă mơ̆ng mnuih, ñu amâo kbiă mơ̆ng Aê Diê. Boh kŏ dlô anăn kbiă mơ̆ng mnuih, ƀu djŏ kbiă mơ̆ng Aê Diê. Ƀiădah bi kbiă mơ̆ng Aê Diê. Tui si ñu klei blŭ leh 1 Yôhan 1 êlan 7 anăn si blŭ. Tơ jơpăn. Tơdah diih bi mguôp hdơ̆ng diih. Ih ƀăt klei mngač yơh. Aê Diê srăng lăm jih klei soh ih hŏng êrah Yêsu Krist. Aê Diê srăng lăm jih tơdah bi mguôp drei, bi khăp drei. Drei bi đru drei, bi knang drei. Ih Khua Yang ih. Brei ih dôk jăk pô bŏ klei pap bi pap drei sa Aê Diê pap ih hlăm Krist. Drei dôk jăk pô, drei răng. Anăn Khua Yang drei răng leh pioh mông wah lač. Hlei pô ñu bi ngă klei bi kah mbha. Kah mbha djuê anei, kah mbha djuê anei dih, anăn drei soh hŏng Yang Mngăt Jăk leh. Ih thâo, đa drei bi mđĭ drei pô. Đa leh drei knang drei thâo lu, đa drei mdlăng kơ mkăn. Drei mdlăng kơ dĭng buăl Aê Diê, drei dlăng kơ bruă Aê Diê. Drei dlăng kơ pô jing prŏng, drei dlăng kơ pô jing knhâo. Msĕ klei anăn, Aê Diê ñu srăng tăm pah, Aê Diê srăng kui rŏng drei. Drei mâo klei lu gŭ, drei mâo klei mpŭ. Drei dah drei dôk knang, drei mâo klei mpŭ yơh. Drei mtô, lač brei, jih jang phung anak čư̆ čhiăng drei, anak Đêga drei, nik nak drei, phung đăo drei. Kah lač phung ka đăo ñu mtô, lu sang drei jih jang phung ka đăo. Hlăm krĭng, kah drei krĭng Pleiku, krĭng Čreo, krĭng Im Pan, Kbă, kmô sah. Knŏng kkuh kơ lu biang ngă kơ kut ngă kơ klao, iom jâo, iom diăn, bi diăn yơh. Lu klei ngă kơ. Năm dap pê mâo thâo sang măng ôh. Dlao amĭ ama arăng tăm pah leh, arăng yơh, tăp năng arăng kčăm hĭ, đa sal ksơ̆k, sal mtâo yơh arăng ôh. Atŭ, bi mdjiê tơ̆ng kăp, bi ngă tơ̆ng kăp. Anak čô kăn hriăm, pưk sang kăn yua, anak čô kăn thâo klei mluk, kăn biă mơ̆ng klei mmăt mơ̆ng yang jhat. Yang jhat ñu čhur snăn. Yang jhat ñu hŏt snăn klei anăn. Brei drei lĕ pui lui, brei jih jang phung đăo drei mâo klei mĭn. Drei pioh mông pioh leh. Yơh brei đăo kơ mnuih kơ đăo Aê Diê. Anăn jih jang klei kâo mtă mtăn, klei drei hriăm mông anei, anăn mrâo jih mrâo anei, brei ih dlăng, leh anăn ih dlăng, đăng ký, leh anăn ih srăng thâo, leh anăn ti anăp si ngă sang bruă Aê Diê lač, adiê lăn ala srăng kdŭt ƀiădah klei blŭ ñu amâo mâo găl kơ čŏk. Drei dlăng nanao klei blŭ yơh. Ih kăn đăo tơ kâo, đa kăn đăo kơ anei, yang jing, mei jing mă bruă Aê Diê, leh jing buăl Aê Diê, leh iom thul, mthưr kơ jih jang găp djuê ana drei, anak Đêga drei, čiăng mâo klei khăp, čiăng mâo klei đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist. Čiăng drei mâo klei bi mguôp kơ drei, čiăng bi pap kơ drei. Đê, Jrai, Bahnar, Drung, K'ho, Mnông, leh jing drei, jing djuê drei ta. Dôk hlăm klei kngan arăng, klei ktư̆ juă arăng, ktư̆ juă mơ̆ng phung Satan yang jhat. Drei amâo mâo klei mĭn ôh tŭ anăn. Drei đê biă, iêu amĭ kăm ja, iêu ama ti mông ƀơ̆ng jai, čao jai, kuăt jai, mơak ñu dlăng, jăk mei gơ̆ dlăng, mei jăk, mei đuĕ, anei mei dah, mei dôk anăn ƀơ̆ng klei kih dlăng klei knap mñai hĕ. Lu phung amâo mâo khăp ôh kơ bruă Aê Diê, kơ bruă Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Leh khăp tui hluê phung klin, phung klin, phung yang jhat. Msur, leh bi ngă tơ̆ng kăp. Tơdah drei đăo Aê Diê, drei amâo dưi ngă tơ̆ng kăp. Drei đăo kơ Khua Yang, drei amâo dưi bi kah lhiăr tơ̆ng kăp ôh. Drei tŭ yơh klei arăng ngă jhat. Tui si ñu blŭ anăn 2 Timôthê 3 anăn, leh 2, 3 anăn. Hlei pô čiăng hdĭp klei doh jăk, srăng tŭ klei arăng ngă jhat, tŭ klei kmhal. Anăn drei mâo klei mtlaih. Tơdah drei mnuih amâo tŭ klei arăng ngă jhat, amâo tŭ klei Aê Diê, drei amâo mâo djŏ jing dĭng buăl Aê Diê, djŏ mơ̆ng anak Aê Diê. Snăn kâo mni jăk Aê Diê, jăk jih jang drei, Aê Diê dôk mbĭt hŏng diih. Amen.